Governu Myanmar agradese ba Timor-Leste nia kontribuisaun no solidariedade ba governu Myanmar durante luta hasoru justisa. Ministra Negósiu Estranjeiru Myanmar, Daw Zin Mar Aung, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hala'o enkontru iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, segunda-feira, loron 3 fulan Jullu tinan 2023. Hafoin enkontru, Daw Zin ba jornalista sira informa, Timor-Leste nafatin hamriik no fó solidariedade ba Myanmar nia luta hasoru injustisa. Governante Myanmar ne'e sente orgullu bainhira hasoru malu ho Xefe Estadu José Ramos Horta no lori povu Myanmar nia naran hato'o agradesimentu ba povu Timor-Leste ne'ebé fó ona kontribuisaun no solidariedade liuhusi Xefe Estadu Timor-Leste. So it is such an honor to meet with Mr. President and to be here. And also our people, on behalf of the people of Myanmar, I really thank them, Timor-Leste, standing with us and Timor-Leste leaderships. And we really convey and we really want to thanks all of our Timor-Leste government support and of course the hospitality of the people of the Timor-Leste government. Enkuantu Prezidente Repúblika José Ramos Horta afirma sei kontinua servisu hamutuk ho Myanmar iha nivel mundiál. No Xefe Estadu mós enkoraja povu Myanmar atu kontinua luta hasoru injustisa ne'ebé sira hasoru iha sira-nia rain rasik. Reportajen Selviana Kae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.